Nitin Sabbath School zirlai kan zir ṭhin, kan zir chhunzawm leng a. Vawiin hi June ni 20, 2025, Zirtawp ni, Bible-in Inrinni a tih a ni a. Tichuan, tukin zing dar 4 leh minute 33-ah ni a chhuak a, vawiin tlai dar 6 leh minute 9-ah ni a tla leh dawn a ni. Ni a tlak veleh chawlhni kan lo thleng dawn a nih chu. Vawiin Zirtawp ni hi Inrinni tia Bible-in a sawi kha a ni. Tunkar chhung khan tawpna hnai tawh tih entirtute tih kan zir a. Daniela bung 2 te, bung 3 te kan zir chho a. Nebukadnezzar mumang aṭangin kan ṭan chho a nih kha. Tichuan, milim chibai buk duh lo tute erawh tuin meia paih an nih tak thu te kan zir a. Tin, kohhran te intihduhdahna an tawrh tawh chungchang te kan zir a, kan la tawh leh dan tur te kan zir chho a. Tin, niminah khan sakawlh chhinchhiahna chu tih kan zir a. Sakawlh chu enge ni, a chhinchhiahna enge ni kan tih chuan, awlsam thei ang bera sawi chuan Sunday serh hi sakawlh chhinchhiahna a ni a. Sabbath serh hi Pathian chhinchhiahna a ni ti ila a sual tam awm lo ve tih kan zir a nih kha. Chu chu, Pathianin a chhinchhiahna atan Sabbath ni a hmang a, Setana chuan sakawlh thuneihna hmangin a chhinchhiahna atan Sunday a hmang ve thung a ni tih kan hria a. Chu chu hnial ngaihna awm lo, Bible-a awm a ni tlat a ni. Kum a lo vei a, hun a liam ta zung zung mai a, Pathian chuan vantirhkoh thianghlimte hmangin a mite ṭanpui hna leh chhanchhuah hna a thawk tawh ṭhin a. Vantirhkohte khian a mite chhanchhuahna hna an thawk tawh ṭhin a. Van mite khian mihringte tan rim tak leh taima takin hna a thawk reng ṭhin. Kawlphe anga eng thuamhnaw te inbelin an rawn inlan ṭhin bawk a. Khualzin mi angin inthuamin an rawn kal fo bawk a ti a nih chu. Vantirhkohte kha an rawn lan dan hrang hrang a rawn ziak a. Chang chuan mihringte anga rim tak leh taima takin hnathawk ang reng ten an rawn thawk a. Kawlphe anga eng thuamhnaw te a rawn inbel a, a ti bawk a. Tin, khualzin mi angin an inthuam a, an lo kal fo bawk a ti a nih chu. Vantirhkohte chu mihring anga inlanin Pathian mite hnenah an rawn inlar ṭhin a. Chau tak ang maiin sasaw thing hnuaiah te an chawl hahdam ṭhin. Mihringte duhsakna pawh dawnsakin an inah te an thlen chilh ṭhin a. Khualzin an tum ram thlen hmaa khuain a thim hnan tak te hruaitu ang pawhin an lo awm bawk a. Anmahni kut ngeiin maicham mei te chu an chhial a, tan in kawngkhar te hawngin Lalpa chhiahhlawhte chu an chhanchhuak ṭhin. Van thuamin a inthuam a, chhandamtu thlan chhinna lung lian tak pawh kha anmahni lumsawn a ni, a ti a ni. Vantirhkoh chet dan hrang hrang, chang chuan khualzin hah deuh tin ang ten a rawn awm a, tin mihringte duhsakna dawngin, an thlen chilh ṭhin bawk a. Tin, khualzin mite an tum ram thleng lova, a khuai thim hnan tak ang, anmahni hruaitu ang ten an rawn awm a ni, a ti a. Tin, tan in kawngkhar te a hawng a, vantirhkoh chet dan kha tam khawp mai a ni. Tin, Isua thlan lung lian pui mai lumsawntu pawh kha anmahni bawk a ni. Vantirhkohte chu mihringte anga rawn inlanin mi felte inkhawmnaah te an rawn tel ve ṭhin a. Mihringte angin vantirhkohte chu an rawn awm a, mi felte inkhawmnaah an tel ve ṭhin, ti a nih chu. Kan inkhawmnaah hian vantirhkohte an rawn tel ve ṭhin em aw? Mi fel awmkhawm kan ni em tih te pawh ka ngaihtuah a ngai khawp mai. Misualte kalkhawmna hmunah pawh an kal ve bawk. Mi felte awmna an awm a, misualte kalna pawh an kal a. A tlawh chhan erawh Sodom khua lo tih tawh ang khan, an thil tihte chhinchhiah a, Pathian dawhtheihna ramri kham pel, an pel tawh em tih an rawn hriat an rawn duh vang a ni. Mi felte hnena an kal chuan, inkhawmna inah te pawh hlim takin an rawn inkhawm ve a ni ang, mikhual ang ten an rawn awm a. Tin, dangah chuan misualte awmna an rawn kal a, chungte chuan Pathian dawhtheihna ramri an pel em tih kha an rawn en a nih chu. Sodom leh Gomorrah pawh kha Pathian dawhtheihna ramri an pel a, khatiang khan an rawn en a ni a ti chu. Lalpa chuan khawngaihna lantir nuam a ti a, tih tak zeta rawngbawltu mi tlem te te vang pawhin chhiatna lo thleng tur chu a dang rih ṭhin bakah mi tam tak tan muanna hun a pawt sei ṭhin. Lalpa chuan mi tam tak tan muanna hun a pawt sei ṭhin a ni a ti. Kan sual sual vanga thi tur, boral tur ni ta ila, hman hmanah kan thi tawh ang, mahse, Lalpa chuan a khawngaihna lantir a. Vawiin thleng hian mi nungdam te zing kan la awm thei te hi a ropui ngawt mai. Mi tam tak tan muanna hun a pawt sei ṭhin. Pathian dodal ṭhintu misualte hian an nuihzat leh an rah beh ṭhin mi rinawm tlem te te vanga hun ṭha la nei chauh a ni tih hi an hre lo va, a ti. Mi suaksualte hi mi rinawm tlem te te ṭawngṭaina vang te, chuvang chu hun ṭha la nei hram hram a ni tih an hre lo va. An lakah bat an nei nasa hle tih pawh an ngaihtuah ngai hek lo, a ti. Mi fel te vanga misualte la dam ṭawk ṭawk kan ni tih hi kan hre lo ang tih a hlauhawm ngawt mai. Ellen G. White lehkhabuin Nunna Ropui phek 632-na a rawn inziak a ni. Chuvangin vawiina kan zirlai chuan vantirhkohten min enkawl a, min veng a, kan tih tur te min hrilh a, sual lakah min humhim an tum a, sual kawng an zawh tawh hnu pawh mi hruai kir an tum ṭhin. Kan hnenah a thei ang angin an rawn cheng ṭhin a. A chang chuan mihring angin an rawn cheng a. Kan ṭhian ṭha ang deuh te pawn an rawn cheng a ni mai thei e. Hei chu vantirhkoh ang mai ni tih te pawh kan ni ṭhin tur u. Mi fel tak tak kan han tawn chuan. Ṭum khat chu vantirhkoh ka tawng e, khatia kei pawh. Mihring a nia. Lockdown lai khan Mualpuiah ka kal duh si a, Salem-ah. Hna ka thawk duh a, motor ka ṭhiat duh a ni. Tah chuan keiin ka chho ta, motor awm lo, Vaivakawn aṭangin ka chho zel a. Dawrpui Vengthar, Zoram Sanglian peng an tih mai bulah khian bike pakhat a lo kal a. Ka pu, rawn chuang ve rawh. Chuang ve duh em a ti e, chuang duh e, ka ti a. Ka chuang ta a. Tichuan min phur ta char char mai a, khawi kal dawn min ti a. Salem-ah ka ti e, kei pawh Mualpuiah kal dawn alawm, an ti a. Tichuan Salem zero point thleng mai kha min phur a nih chu. A hlut, a hlut zia chu. Ka tan chuan vantirhkoh a ni kha kha. Mi tan vantirhkoh i ni ve tawh em? Mite chunga ṭhat i chhuah ve tawh em? I motor-ah khan nangmah chauh ten i chuang a, a ni lo leh i nupui nen chauh pawh a ni ang. I fate nen chauh te pawh a ni ang. Midang an la leng em? Chu chu i ngaihtuah chuan mi kal hat feh hawng te leh khang kal tur te kha, "Ei, lo chuang ve ru," han ti la, an va lawm dawn em? Nimin tukah khan dar 9, dar 10 vel bawrah khan Edenthara ka insak aṭangin ka hawng chho a, keimah chauhin ka kal a. Hmeichhe tleirawl pakhat hi ka hmu a, ka kal ko chho tur kha. "Rawn chuang ve duh em?" ka ti a, "Pawisa ka nei lo va," ti a ni. "E, rawn chuang rawh, pawisa ngai lo ve," ka ti a. E, tah chuan Mari pawisa kal tur nia, a kal duhna thleng ka phur a. Tah chuan kan zawt vel a, tunge hming, tunge i nih, eng mi nge kan ti a, a awmna te kan zawh chuan kan nau lo ni rengin, kan kal kawnga, an in leh lo pawh ka luh chhuah, ka luh chhuahna kha lo ni, amah kha ka lo la hre lo mai mai, ani pawhin min lo hre lo bawk a. A tawpah chuan kan inhre lo tawn kha a bam chi a ni te kan inti a. Ka hming kan sawi a, mi lo hre em em a. Ka hre lo che tih hi ka pain a hriat vaih chuan mi vaw hrep duh ang te te kan nui bawk bawk a ni. Awle, a tan chuan vantirhkoh ka ni. Edenthar kawng khu mi aṭanga ke a Chamari West thleng chho tur chuan hahthlak ve deuh a ni. Aw, chutiang chuanin mi tan hian i thawk ṭhin em, ka thawk ṭhin em? Ṭanpui ngaite i ṭanpui ṭhin em, ka ṭanpui ṭhin em? Nge ni kan lehhawisan mai mai? Vantirhkohte chuan mi harsate an ṭanpui ṭhin, an kawng bo te pawh an hruai ṭhin a ni ngei ang. Tin, sual lakah mite an pen bo lo tura chhanhim te pawh an thawh ṭhin thu kan zir a nih chu. Chutah chuan enge chu chu kan zir chiam chiam le kan tih chuan hun hnuhnung a ni tawh a. Hei, a hnuhnung zia chu kan hre chiang a ni turu. India leh Pakistan a indo kha hei tuna hei reh ta deuh nge ni? Pakistan kha tlawm ta deuh nge? India tlawm zawk nge la engmah sawi thei ni lo a. Tunah chuan Israel leh Iran a indo tluk tluk mai a. Nimin khan Israel a mi zuk phone ka tum a, phone a pick thei lo, ni dangah chuan a pick vat ṭhin a. An ram a harsa anga buaina an tawk anga phone an pick ngam lo nge ni te ka ti hial a ni. Iran in a ngam ropui mai si, Israel a ngam bawk si, ngam leh ngam chalah chil a inhnum sak sak mai a ni a. Israel chuan Iran ka do zawh hian Pakistan ka do leh ang te ti ni awm e. Leng pawh ni se, kha lam kha kan topic a ni lo va. Enge a sawi chhan kan tih chuan hun hnuhnung a ni tawh a. Indo thuthang inhriang tih te chu a kan hre hlei hlui mai tawh a ni turu. Chhinchhiahna hrang hrang a thleng famkim tawh. Chutih lai chuan nang leh kei hian hun tawp a ni dawn tawh a ni tih hriain inrinna chang kan hria em aw? Israel leh Iran a indo a, an kap nasa khawp mai a, khawm aw, bai kha han suak hnem deuh teh. Kan ti duh lek mai ni turu. Chuvangin kan hun hi i chhut ila. Hrilawkna thu te hi a takin zir ila. Nebuchadnezzar-a mumangah khan lalram pali lo lang a, Babylon, Medo-Persia, Greek leh Rome a lo lang a. Lalram pangana lo lang tur chu a lo lang ṭep tawh chu chu nge ni kan tih chuan Pathian lalram a ni. Milim a ke pha a del a, del sawm vektu lalram kha a lo thleng dawn a ni. Chu chu hnai tawh a, kan inbuatsaih a pawimawh tak zet a ni tih kha, kan zirlai mi zirtir tum ṭhenkhat a ni a. Vawiin tlai ni tlak kha kan sawi tawh a, dar 6 leh minute 9 ni a tlang a. Chutah chuan Lalpa chawlhni thianghlim, Lalpan a mite chhinchhiahna ni kan thleng dawn a. Hun tawp hnai tawh takah hian sakawlh chhinchhiahna Sunday kan la serh dawn nge, Pathian chhinchhiahna Sabbath kan serh dawn? Duhthlanna keimahnia a awm a nih chu. Duhthlang fel tawh em tunah hian? Lalpan kan zirlai kan zah tan mal min sawmsak rawh se. Amen.